Belai belai khe hambai. Tai tini chini Mandai block, 11 Mandai block YTF bai kaisa rally songjak. Chini phainai bwskang 16 October o chwng chini Greater Tipraland no chwng sanan thanglai tongo Delhi o. Aboni bagwi chwng chini sikla rokno jotono aboni awareness ni bagwi chwng tini bike rally khaijago. Watwi hiya, satung hiya, chwng tini jotono phai manjak phaikha oro. Tamni bagwi khe chwng bubagrano ma naharthai, bono ma chubanai. Aboni bagwino chwng tini rally ma khaio. Tamni khe chwng thangnai, phainai 16 tarikho chwng Delhi ni bagwi procession choli tongo. Chwng aro thangwi chini sanmung sanai, chini Greater Tipraland no tubunani bagwi chwng chaitogwi tongo. Tabuk starting chini start khaijaknai, kuthumjaknai chini Gurmani Stadium o, tai tarpore aboni pore chwng Patni, Patni hoite Lori Bazar, Lori Bazar hoite RC Nagar, Khumulwng, Trigodas. Bo jaga ses wngwi nai nong? Chini abo phai ses wng phainai aro naro kaisa. Gurmani Stadium. Gurmani Stadium. Bwswk rok bike phaijakha? Bike chini aro phaikha 700, 700, around 700 above phaikha. Bumung le chini naikhlai buini nukma de pherlang chini. Bumung le chini naikhlai buini nukma de pherlang chini. Swlai pai bai kha, bumung bai bwkha. Swlai pai bai kha, bumung bai bwkha. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Sijak nukjak hwnjaknai rok wansugwi naidi tabokni rok. Sijak nukjak hwnjaknai rok wansugwi naidi tabokni rok. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Thapa pate bwskang hima. Bo si dophano phiyogwi mana. Thapa pate bwskang hima. Bo si dophano. chobani paiphlaiya chibai ma yapharo. Tini oro 5 tarik October, Tipra Mothani Sikla Bodol, Youth Tipra Federation, bongni uddog bai bwskango the end of October, Delhi Abhijan, side by side, Greater Tipraland no kha phurjagwi, Greater Tipraland no sanwi, Mandai Block Sikla Motha YTF bai tini mo watwini jora phano siklarok Tiprasani bhobishyotno naharwi, siklarok Tiprasano mwthangnani bagwi, siklarok Bubagrani imango mukthang khainani bagwi, watwino watwi hinya, dukho kostono dukho kosto hinya, watwi manjagwi tabuk mo jorao sal kisani pore phano lubui mano, obono kiriyawi srai srai kha kuphur bai tini simi oro Mandai Block, Mandai Bidhan Sabha kendroni bisingo chini Tiprasarokni thani Bubagrani message no twlang thanani bagwi Greater Tipraland no teibo popular khai tisawi bwskango Greater Tipraland manani bagwi siklarok tabuk chobao nokhorwi tongo. Ang mo amchaini jotto takhuk kaham, bukhuk kaham sango, chhatro, jubok, krishok, jotto dolni jara philosophy twi tongnai, tabukle jora phai sok paikha, chini Tiprasani phikung dewalo nangjak, chwng Tipraland bo support khlaio, Greater Tipraland bo support khlaio. Phaidi tabuk chwng tai ukuluk usulnani tai jora kwrwikha, bwskango chwng ma agu nainai. Ang siklarokno kaisa chobani kobomung narwknai, jora kaisa mo Tipra hasteo kwbangma bodol, kwbangma slogan tubui choba khlaikha, ebong chobani bo chwng success nukha. Tabuk o Tripura hasteo 7132 borgo mile je swsasito jela porishod wngya kheba Autonomous District Council wngmani, obo bo 1980, sei 80 salni siklarokni choba, no autonomous, no rest khai chwng jemon Tripura hasteo autonomous chalu khlai rwkha, Bharat sorkarno Lok Sabhani odhibeshono Songbidhan songsodhon khlai rwui Tripura hasteo chwng ADC chalu khlai rwkha. Thik amtwi khai tabukni siklarok nongni bukhugo kaisa se slogan ma tongnai, nongni imang kaisa se ma tongnai. Mo slogan wngkha, "No greater land, no rest." Jotto siklarok o slogan tisawi thangkha hwnkhe 100% chwng Tripura hasteo Greater Tipraland tikhlai mano. Boni bagwi ang takhurok bukhurokno chobani koboknai kwbangma rajniti bodol bubagra nokhorwi phaiwi Tiprasarokno thansa khaimani nugwi bongni rajniti songgothonni sartho khunno wngjagwi kwbangma rajniti bodol tabuk sorojontro khlaiwi rang puisa tubuwi phaimano. Rang kok kotor ya, ani tabuk imang, nini imang, jotto 12.5 lokho, 13 lokho Tiprasani imang kaisa no mangnai, thubrum brum, muktwi kuthuk thwi tongphuru, Greater Tipraland chini imang wngna nangnai, hai hwnkhe chwng 100% success wngnai. Boni bagwi ang tei jora naliya, chini siklarokno ang chobani kobomung narwknai, aguk thani go ahead, kono problem kwrwi, shanti shrinkhola narwknai, kono dolno chwng oro teng dayawi, kono dolno chwng birodhi khlaiyawi, bubagrani imangno, bubagrani imangno mukthang khainani Greater Tipraland dakti dakti manna wngthung, obono chini slogan wngthung, jottono ang tei waisa ani sikla warrior rokno, sikla sipai rokno paiphlaiya chobani chibai yapharwi nongni tinini mo bike rally Tripura sorkarni khunjuo, tinini nongni omo bike rally Kendro sorkarni Swarashtra Montri Amit Shahni khunjuo khlainani bagwi ang Ishwarno prarthana khaiwi ani kok mwthakha. Tipra Motha ayuk lokthong, Sikla Motha YTF ayuk lokthong, Bubagra ayuk lokthong, khulumkha.